imwe kwa imwe ndeni ngatheti ino ndeni ngatheti ya The People Daily. Ngatheti ya The People Daily era nkona yena ngono kathomba ma ngono ira tukaina mbere kwa tukimurikaga rumwe nyuma ya rura rungi. Big day as world celebrates Father's Day. Big day as world celebrate fathers. Tuwe nene era Kenya kana ndiguru yonde yithirito kina mbere kwikungwira baba betu na nowe wandike kwaleria mantu ma abagu baba waku nuntubure kubunene sana yithirito kina mbere labda kurutha mutureni waku aborota kioriganirwa kana no woyi wagitumi sana na igoro ndathienda na mbere kwange kwira murithire ngada kwira kagita katu kungwira baba betu kwina muntu bantu labda ntuweno ya kungwirethe iri munenkera memories kana iri munenkera mathugania mamura aturanagia bwega na ithe kombekara ikuririkana tu akuririkana ithe wara mera tirio labda na thie na mbere kwigua kibatigaga na pole muno kwina muntu nginwe ethiritwe ntuweno ya Father's Day akithi na mbere kwigua ikungwagira labda muciari kinyago mwekurura thie na mbere kwigua akirugamaga na gutwika ithe wa muji kinyabo na ntubambo maratu kubatara kuina mbere kwigua tuwe kungwagira bamwe bathie na mbere kwa baiteyaga bethe bago barabangi na aciari barotero kana kinyantu bakuma guntu konge baina mbere kwa ba step up batwika aciari babo bamutumure kana bethe bago kige chunku we atureka na gichunku bondi abo bethe tukina mbere kwa tukiba kungwagira kana tukibaririkana na njira ya mwanya nuntu bwa role ine ni bethe tubagi chethaga mitureni yetu kuhakikisha ati tukuina mbere kwa twikuraga na labda bila bionde twethe tukienda bakuina mbere kwigua bagitu nenkagira rugono ruru mantu mokungwira baba betu ndiruona karatati ni gatuthatu karatati ni 12 na kinya karatati ya 13 arankuona Charles Karaoke arethe tukina mbere kwa gikenera kagita kega na ithe wake ntu ya Father's Day mwana uyo Charles Karaoke tukina mbere kwigua kungwira ntuweno na mwana wake Samuel Mbugwa Nara Nakuru Lions Garden muthenya wegoro ne onko anbichere yagao nara ethiritwe kinambere kwigua kinenkanira ngono mwanya irethiritwe kinambere kwigua ikurukira kengutigira ati mwana uyu wake ali sawa na mantu mangi tamara rukethe rugono ruru karatati nkaunda kuraga tuthatu ya 12 na 13 muthinga tano rugono rungi runene rwankona rwikiritwo ritu hakirengatheti ya The People Daily muraithire wa Meru TV no rugono rukone na Ruto rethiritwe kinambere kwigua akiwata mbaru kana ke back mantu makone na tax bill kagita nikara ajumbe bakwirigiro kuthina mbere kwa bakiringa kura cha gukorokia tax bill ino muraithire wa Meru TV ntuwiro nara azimio kana ma MP ba azimio bethiritwe bakina mbere kwa bakibanga bangania kwira mendekithia kana ugaruruku ndeni ya debate ino kirimantu makone na kigina kagita kara ikaina mbere kwigua ikithoma wa yitare mathatu muthenya waru karatati na kana rugono rutu karuthia karatati ni gatuna mwanka karatati ni gatutano no tukaina mbere kwigua tukithagira ngono ino muthinga tano akenya barabe na aranthe guru chiome bethiritwe bayetuma chiringi 49 billion ndeni ya mweri wetano gaki Kenya barabara na aranthe chiomi bethiritwe bagituma chiringi billion 49 ndeni ya mweri wa ina aki haya tukaina mbere kwigua tukithagia rugono runde ni karatati tugana karatati ya twiri no tukaina mbere kwigua tukithagira rugono ruru gatuthi karatati ni gakagatwire murithiri wa Meru TV tuina mbere kwa tukiona mbio yithiritwe ikiarirwa na watu ndarike na ukwira rugono rwa rwithiritwe kina mbere kwa rukiaragirwe sana kana rwa rwikiritwo urito ni rugono ruru konenie na akenya baraba na ara omeyanthiguru baraba yithiritwe tuma chiringi billion 49 kathante ithatu ndeni ya mweri wetano gaki ni guge kulingana na bank ya CBK Central Bank of Kenya
niyo yithiritwe kinambere kwigua igitariria ndeto ino kima anchege kiambia kana mbeche ino kiethiritwe kiumanara America kuga ati dola nethiritwe kinambere kwigikiro tha bwega yani baraba na ara nthiguru ya America ke bethiritwe bagituma mbeche ino na gukuita kuga ati dola nethiritwe kinambere kwigikiro tha bwega kurikana Kenyans kana Kenya baraba na ara nthiguru chiome bethiritwe betuma mbeche ino mweri wa 5 gake arende ontubobu ethiritwe bukinambere kwigua bukionekana kuringa njeki bantu anene nthiguru yetu ya Kenya kuringana Central Bank of Kenya yethiritwe kiuga ati oka kwigua mbeche ni bwika inambere kwigua ikitukaga okana ikithingata nao Antonia mieri 12 yeyite ukethirwa igitetheria bantu anene kana kegwe kiringa jeki bantu anene nthiguru ino yetu ya Kenya na muno nkurugikire mantu makonie na gukiria uchumi rugono ruru ithiritwe ruri agao ukagurira karatati kana ukagurira ngatheti ino uthi na mbere kwigua ukithomagira muraithiria wa Meru TV Mutindwa toy fires a catch counter wrapping once more traders at market got losses okay kuririkana kwina Mutindwa wethiritwe kiumira wa Mwanki na arantere chia toy market Kibra na aramuji munene wa Nairobi na kinya Mutindwa market na arantere chia Buruburu na ara Buruburu kwina kinya no thoko ya Mutindwa na ara kwethiritwe gukionekana miankira yethiritwe kinambere kwigwe kiumagira na gikosi kiake thia nambere kwikionokania kana gitetheri kirimanki ikethiritwe kinambere kwa gikinyithagia mpwe mianka kathumba kana mianka kagita na kagita kinya thoko ya Gikomba na ara store Kibra nethiritwe kinambere kwigua kinya yo gikurukagira mitino teno ya mianki na arendi bitwa nene nethiritwe gitwa kire thirikari gutigira ati ne kuinambere kwigwekiro thanjira imbega chekurithira kagita kara mianki no inambere kwekiumagira ne gutanganirwa niyo bura gukubatara kagita kara mianki no inambere kwigwekiribukaga gutigira ati ni ukandano niyo na muno nkuruki bethiritwe bakiaragiria atongoria bagi siasa bara bethiritwe bakinambere kwigua bakirombaga ite mwanya bakibaromba akana bakibauri ati gutigira iba kurutha bunthe bura buri ngurwa bwathani bwao kuona ati bo bukwe kinyanirika muthenya wa Jumapili rukire kiumi kithiru ikwari na mwanya kagita kara biashara na arantere cha toy market baadhi ya nambere kwa baitaraga hasara nene sana nyuma ya intobiao kuinambere kwigwa bikebeyaga na baadhi nambere kwigwa bagita magirima mbesha na masto kathomba mainambere kwa makebe yangaga nara ontubobo athia nambere kwa bokithukagia mathaa kathomba mbere ya gikosi giya kuonokania na mianki kethi nambere kwigwa gigikinyaga kuonokia kumania na mwanki uyu abitha baire ba KDF bethiritwe bakinambere kwigua bakianarantere ciaramu bara karibethiritwe bakinambere kwa bakiaragiria mantu mamburaga ndechithiritwe kinambere kwikionekanaga na arantere ciaramu at least two Kenya Defence Forces KDF soldiers bara kuririkana ati bairi KDF kana bitha bairi ba KDF bethiritwe bakinambere kwigua bakiuragwa muthenya wegoro kagita kara bethiritwe bakinambere kwigua bakichwa kana bakinambere kwa baichokia kire mburago ire chithiritwe kionekana na ara ntere chia mlima wa Furu Lamu County askari baba bethiritwe bakinambere na barethiritwe bakinambere kwigua abakithingatire makareka maguragani mamethiritu makionekana antere Lamu na no bathie nambere kwigua bakirikanaga na gikuo kiago kuririkana bange 10 ibaethiritwe bakiwatangurario kathomba kumania na onto bobo bange kathomba kana bange 10 ibaethiritwe bakinambere kwa bakiwatangurario kathomba kumania na onto bobo Brigadier Zipora Akioko, chief of the KDF strategic
communications na ethiritwo kinambere kwithirwa kinenkaniria ndeto kana ethiritwo ikuhira ndeto ino ikonenie na ikubia bairi baba na kinya ikumi baba ngi bethiritwo bakinambere kuwa bakiwatangurario na ende mitonene niyo kinya yo ikiri Professor Kithure Kindiki kuinambere kuwa gitigira ati na witia okaria anthiguruni yetu ya Kenya na ikengo gutigira ati makarekata mama matia thina mbere kuwa magitigaga antu betu bagikuya nkuruki Karatati-ini gatu thatu ndiona agikeno na mathina mara mathia na mbere kuigwa magikurukagirwa ni bababa betu agikeno na kinya mathina mara mathia na mbere kuigwa magikurukagirwa ni bababa betu na no kuigirwe ngikuri muraithiria wa Meru TV ndakuri atiriri imbienu oririkanaga kana imbienu kuririkana abago ethiritwe akina mbere kuigwa akirutha inene utakioro origanirwa muturireni wa kwimbienu ukerwa owete ntu bumobura ugatora kuririkanira abago umba kugata kuririkana kagita konthe ka Jumapili ya ithatu ya mweri wa ithanthatu kana Jumapili ya ithatu chionde mweri wa ithanthatu ndigoro nithia na mbere kwigwe gikenagira bababa betu Jumapili chionde chia mweri wa ithanthatu Jumapili chionde chia mweri Jumapili ya ithatu ya mweri wa ithanthatu ende Jumapili chionde chia ithatu chia mweri wa ithanthatu ndigoro ithia na mbere kwigwe gikenagira bababa betu kana ithawere ntu ya bababa betu aga ndigoroni ndigoro yethiritwe kinambere kwigwa igikungwagira aciari baba kumania na Judy Chiago ira bethiritwe bakinambere kwigwa bagikagira kumania na mathina mara bethiritwe bakinambere kwa bagikurukagira kengo gutigira tukara bwega bethiritwe bakinambere kwigwa bagikenagirwa kumania na inya Chiago na kwirutaniria kunene utigira ana babago bali sasawa ndio na kwena mearie kuotetwa nkona today is Father's Day. Mr. President, you are our father. Happy Father's Day as the father of nation. That was Governor Sakaja when he was addressing church service in Kakamega yesterday, where President William Ruto was present. Na arantecho Kakamega kagita kaigongwana ria kanisha kagita kara Sakaya. Oyo ni governor wa Nara county ya Nairobi rethitwe akithina mbere kwigwa kiendagira kinya raisi Happy Father's Day kagita kabale Nara Nara Sakaja thie na mbere kwigwa agikuote Biblia ndeni ibuku ria Mathayo mugwanja kwa miraka muria kenda kwa which of your fathers does you okay sawa nkona ibuku ria Mathayo mugwanja kwa miraka muria ithanthatu riarethiritwe which of you fathers does your child ask for bread and you give them stone kana baba oleku kana kebiu baba nuwe umwe wachienura mwana aomba kumwete mugate no yakamunenkeria nthairo ya jiga araende kuringana Sakaja thiritwa kiuga agatuga twina wetegio na Ruto nonto nwe baba wa nthiguru na atiumba gutunenkera nthairo chemaiga akagita karato ina mbere kwa tukimwetagia mugate kagita karato kumwetia maendeleo ugite nindeni ya spirit yenu ara baba wetu bathia na mbere kwigwa bakirutanagiria na gutigira ati ana bagutigi ntu bakwaga ana bago bena mugate methani ana bago bena gantu aukenera ni na ikagita kara aciari baba na baba kana baba betu bathia na mbere kwigwa ba ikurukagira magumu manene sana kengo gutigira ana baba muna family Chiago bakuthina mbere kwigwa baikaraga bwega ni nkona antu kathumba bare abethiritu bakinambere kwa bakiaragiri mantu mabethe bago antu bare akathumba bara bethiritu bakinambere kwa baitaragire Judy inene irabethe bathie nambere kwigwa bakirutha miturireni yago na muno nkurukutigera ati bari sawa na iba kwendelea bwega mwanka emunde turi
Karatini gatuna ndio na mantu makone na finance bill will unlock jobs, Ruto says in Western Kenya. Finance bill ikainambere kwewa ekiruguraga ngugi na mutongole wa mugongo ethiritwe akinambere kwewa gitari ende twino kwa President William Ruto yesterday defended the finance bill 2023 which still drew the second reading last week when members of National Assembly voted 176 in favor against 81 who opposed 8. Rais muthenya wa goro ethiritwe akinambere kwewa akiariria kana akithinambere kwewa akidefend finance bill ino irethiritwe kana irethiritwe kithomo maria mairi na arandeni ya bunge na arende yethirite kagita kethomo riu ria mairi ikinambere kwewa kiringirwa kura 176 ara anantu 80 na umwake bathie nambere kwewa bakireganaga na finance bill ino kuringana na rais ethiritwe akiuga ati bill ino ikainambere kwethirwa gitethagiria bantu anene muno kiri mantu makoneni na ugoti bwa nyomba na akithinambere kwewa akiuga ati kinyuchumi bwa nthiguru yetu ya Kenya bukainambere kwewa bukiagagira nkuruki ethiritwe akiuga thirikari yake nyirutaniritie bukatha gutigira ati ni kungangana na kuona ati muno kwina ngugi kuonekana kiri mbeumbithi baraba ethiritwe batari na ngugi na arethiritwe akiuga kugwithia finance bill ino gukainambere kwiwa gwetigaga antu baingi baraba tena ngwithi na nuntu gutigwa kana gutionekana ngwi kwa win shot na ati finance bill ino kuringana rais augite kainambere kwiwa kirugura mirango kathumba ya ngugi kiri akenya baraba tena ngugi nthiguruni na araugithiritwe kiuga ibwega tukainambere kwiwa atugitara either kuthingata rais Mwai Kibaki ora athie nambere kwiwa kiongagira ugoti kaingo ukiria uchumi bwa nthiguru yetu ya Kenya kana kuthie nambere kwiwa tugitara kuthingata mantu makoneni na handshake ara twethire tukiona mantu kana into mwanya bigetie na amwe na agutigira ati kwina marando kathumba maramethiritwe makithina mbere kwigua magitigawa kwa ura ici ugite tapona Kenyans na ikiri tapona ajumbe betu kuthina mbere kwa baitaraga njira ya bakwenda kuthingata wa barenda kuthingata njira tera ya thingatwe ni Mwai Kibaki araja ongera ogoti na nyumani mantu maina mbere kwa makibuya kana kethero barenda mantu mama nkumbatano ya njara mathirikari irera umire ara thirikari ni awethiritwe akiuga ya tutigire na marando na ngarama ya muturire etetie bonene sana rugono ruru karatatini gakamureithiria wa Meru TV I think ukainambere kwiwa ukiguragira ngatheti ino ukeyabonera iru rugono runene rwethiritwe kirwa urito ndeni ya karatati gatuna karatati gatuna kiri ngatheti ino ya The People Daily. Waziri wa Kegina nethiritwe kinambere kwiwa kendekithia mwanka umwe kirimantu makonenie na ugoti kana ugoti kuinambere kwiwa bukere ithagiru muno kurugutigira tabuti kuinyira Kenya bonene gankora ithire nkwire kuririkana ta kurirwa atiriri Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u waziri ura watu wakigene etawa Njuguna Ndung'u nethiritwe kinambere kwigua akiendekithia mwanka oyumwe wakuinambere kwigua mantu mama kigena makithina kana mantu mama konena ugoti makinambere kwigua makireithagirwa na muno nkuruki barabe ethiritwe bata kuria ugoti ni kwango kuona ati antu baba kuinambere kwa bakiria ugoti bobo na kuona ati chiringi trillion chiri kadhante mirongo kadhante mirongo 5 na muwanja boko inambere kwigua bugikinyanirikaga kuringana nwethiritwe kinambere kwigua kiuga ati ugoti ibubuthia nambere kwa bwetetheria nthiguru yonthera kwigua igikuraga ugoti ibubuthia nambere kwa bwetetheria nthiguru yonthera ama kuthi nambere kwigua igikura na nuntu bagitumie ki ibwega ati ukathi nambere kwigua ugoti bukinenkanagiro kana Kenya bakiriaga ugoti kengotigira ati mirandi na mitaratara ya thirikari ikwigua kiendelea kengotigira ati maendeleo makuinambere kwigua maikinyanagira kengotigira ati
ndawa chima chibitari kengotira ati barabara ikuthondekwa kengotira ati machukuru mawakwa mabukuma ya chukuru kanambia chukuru chikuendelea bwega kengotira ati mantu monde mali sawa. Karatati ni gato tano ndeni ya ngatheti ino ya The People Daily muridhiri wa Meru TV ndio na Azimio's fight to amend disputed bill ara ni Azimio rutero rugana thirikari wa utongoretu ni Raila Amolo Odinga aruthiri turukina mbere kwigwa arukingangana sana kana rukina mbere kwa rukirwa akengotigira ati rukuruthira ugaruruku manto makoneni na bill ira yithiri tukeragirwa na arandeni ya bunge. Members of parliament kana jumbe baraba yithiri tubakiringithanu na murengo yo wa Azimio la Umoja ibethire tubakina mbere kwa bakiringa mustari na kuthina mbere kwigwa bagitarire mantu kathomba marabari ngenda kuina mbere kwigwa makiruthiro garuruku ndeni ya finance bill ya 2023 onto burende bwethire tubukina mbere kwa bukia mbere ya ithoma ria bathatu riari kwirigirwa kuruthika muthenya wa runa arake bonge ria finance bill ino muthenya wa ru igukwirigirwa ati ukaina mbere kwigwa iri ntugo enene sana kire finance bill ino reka inambere kwigwa for the bill on which kanara President William Ruto akainambere kwigwa aretheretwa kinambere kwigwa akiuria ajumbe bainambere kwigwa kirithagiria sana kuona ati mitore ya Kenya ri watini uchumi yiri iguru na kubaulia ati bainambere kwa bai consider ukurukia finance bill ino kengotigira mantu makuinambere kwigwa makithia bwega. Kulingana mantu maraba ethiritwe kana rutero rwa opposition rwethiritwe rukinambere kwa rukenda rurutherwa ugaruruku kulingana clauses chitawa clauses kana tuchego tura ajumbe baba ethiritwe bakinambere kwigwa abakenda tuinambere kwigwa tukirutherwa ugaruruku na amona gutigira hati mantu ma 3% housing levy ekuinambere kwigwa ekirutawa kabisa bogite batikwenda kugo mantu ma 3% house levy kana kugito gichunje kege to kire mantu makoneni na ugoti bobo nyomba baliuga onto bobo mobo mantu mara manene bakwenda bayetherwa kana boyetherwa bokiruta wa kabisa ndeni ya finance bill ino. National Assembly minority leader na nowe uguja MPOP wadanyi muthenya wegoro na thina mbere kwigwa akaranirie na enengatheti ino kana People Daily na inambere kwigwa kiuga ati Azimio ibethere tubakina mbere kuba bakibanga bangania kuruthira ugaruruku na kinya kubuta tumwe buruburu to clauses turendene ya finance bill eno. Mantu ni makoneni na maguta kana petroleum levy ogotibobo wa maguta bethere tubakienda increase the value addition ibethere tubakenda kinyabo ithinambere kwigwa kibuta wa kabisa kangotigira ati gotiena athina yithere twereo kana ngarama ya maguta etikuthinambere kwigwa igitagia now and then bethere twe bakenda kwigwa gukiongerwa indi kana gotubo mbecha chithina mbere kwigiongerwa kirutero maguta kengotigira ati mukenya ati kwinyirika ni bei ya maguta ati kwinyirika ni ngarama ya maguta bogete mantu mama kubata kwinambere kwa makirithagiro kagitanta kimantu tamama koni na maguta lakini ti mantu mawaka kana wakira antu nyomba labda antu benda kuibakia nyomba mtu akebakia na bethere tubakina mbere kwa bakiragirio ntu bobu kwanjira enda jaga ugo ndene ya karatati gaka murithiri wa Meru TV. Itwe bangi itebo kugana gotigira ati itukurutha ugaruruku ndene ya finance bill ino na kire mantu matuka inambere kwa tukirithagira munini mantu makonenie na ugotibobwa nyomba na mantu makonenie na beteroli. Mama mantu manene maithere tumakinambere kwa makinyagiria Kenya na baka inambere kwigwa bakirutanagiria kuona ati baukinyaniria onto bobo hibo betheretwe bakithinambere kwigwa baitariria onto bobo itwetheretwe tukibangania kurutha ugaruruku obu okay sawa ethere twakiaria ndeto ino
na akithi na mbere kwigua akinyiria na kuga ati Kenya abatiko batira kuga bakimakaga nonto bota utaroga na thirikari ibakuthi na mbere kwa bakingana kuona bonthe bora kana kuthi na mbere kwa bakingana kuona ati batikuthi na mbere kwigua abakinyirika kana mukenya atikuthi na mbere kwigua akinyirikaga weguria ngatheti ino ukaina mbere kwigua ukibonagira rugono ruru mureithiria wa Meru TV. Gakukara karatati ni gatugana kale karatati gato 5 gatuthi monga karatati ni gato thandatu. Ndeni karatati kaga tuthandatu kinya konde ona kena ngono kathumba ama mureithiria wakwa mwende nde ona kena rugono rwa wa Mushomba swims against tide in Mount Kenya rugono rukone na wa Mushomba aranko na Githunguri member of parliament mujumbe wanara Githunguri kambe thero nkimi gwate boya nonto okay sawa ndio bado okay sawa kuina mbere kuigua igikaraga boega sawa ndiona atiri ndiona Githunguri member of parliament kana mujumbe wa Naranteshia Githunguri gathoni wa Mushomba nethiretwe kina mbere kuigua kebo magiria na akithi mugaro na mantu makone na Central Kenya arende bangi most of colleagues kana bangi baraba kutuna ngoge bethere tubakithina mbere kwigua bakiwa tambaru President William Ruto kana utongoria na thirikari ya William Ruto. Oyo ni mujumbe wa Bairi urethiretwe kina mbere kwigua kirigaria bangi akithi mugaro na UDA kana kia UDA na munonkroki mutongoreria wake wa kiama gike UDA arethiretwe kina mbere kwa kirugamana maguru me mairi na kuthina mbere kwigua agi oppose kana akiregana na mantu mako ma finance bill na arandeni ya bunge kinya nyuma ya majumbe barabangi ba Mount Kenya kuthina mbere kwa bakimiringira kura we na thia na mbere kwigua akireganaga na finance bill eno. Muthenya wa Jumamosi president na munini wa Rigathi Gachagua akagitakara bethiretwe bariungite ndeni ya gishigo bunge eki ibathie na mbere kwigua bakiruta mukana kiri mujumbe wagu kanyuma kana rari mujumbe RMP tawakago wa Lydia ndeni ya muthio wake ora bethiretwe bakina mbere kwigua bakiugi muthio wa gichiacha na ora wethiretwe kina mbere kwigua ugitema kana ukithingatwa ni wa Mushomba ora ndethiretwe kina mbere kwigua kionekana kumeneria administration eno kana utongore bubwa Kenya Kwanza kiri muchemanio wa arimi nara Githunguri Stadium kago nari umwe wa ageni baraba thiretwe bakina mbere kwigua bakiwa tugeni ni president na kinya alimbangi ba mantuma Fresh Dairy Society ara wa Mushomba athie na mbere kwigua tonekana kana wa Mushomba atathi na mbere kwigua kionekana nterino muntu borende bwathie na mbere kwa bugitiga baingi bakiburagia biuria kathumba na ende untu babonekane igo mati wa Mushomba atie na mantu makoneni kana atiko watambaru buru mantu makoneni na utongoria bobo obwa Ruto. Ndeni ya speech yake kana kiruta speech ino yake president anathie na mbere kwigua akinenkera appearing to give the MP address down of her stand against the finance bill without mentioning by name. Nathie na mbere kwigua akionekana kwariria na kuina mbere kwigua akibuthiria na kumeneria wa Mushomba kinyoka kwigua tamu weterie tore yake nonekania kina mbere kwa kimutemia nonto bwake kurea kuina mbere kwigua ke watambaru mantu mama konenie na finance bill nonekania kaire nkuruki kuthina mbere kwa gitumira kanyaku kuthina mbere kwigua akitharirisha gatuge aya kamagi kana akithuke wa Mushomba ndeni ya mwingi
constituency ino yake arathie na mbere kwigua akiuragia watimbari bake kuthi na mbere kana arathie na mbere kwigua akiuria athingati bake kana goberie wa mushomba athi na mbere kwigua kiregana na finance bill ino. Nimesikia hati nyinyi watu wa Githunguri amtaki mambo ya housing, mlisema amtaki mambo ya nyumba. Tuache siasa ya pesa nani tuache siasa ya pesa, tuache siasa ya pesa nane nani. Huyo ni rais athie na mbere kwigua kiugo areoria akariba gontuko ndagiru bwareganira na mantu makonenie na nyomba kana ibware biturokie kurerukia rindi. Okay bwega. Rais uyu athie na mbere kwigua kiuragia akariba gontuko ati ndagiru bwareganie na mantu makonenie na ngarama ya mantu manyomba ndagiru boti kwenda ugoti wo bwa nyomba turekaneni na ciaca cia ciringi 8 na bi rais uyu athie na mbere kwigua akiarinda twino ara kuringana na ataramu bagiciaca bugitondu bubu obwari bwa kumeneria Gathoni Mushomba nontu bakwina mbere kwigua akiregana na support finance bill ino. Na muno nkuruki na rais nethiretwo akina mbere kwa gicokeria nkatho ajumbe bara bethiretwo bakina mbere kwa bakirugamana nwe na kuthina mbere kwa bakiwata mbaru finance bill ino akibera bethiretwo bakirutha ntu bwega muno nkuruki akiuga ntu bubu ibo gutetheria Kenya na bukaina mbere kwigua bwibo gitumi kana bwibo gitio kinene. Mantuma kana ngurubu ira ciithiritwo ciino mauru ngurubu irita kuereka ikoneni na makanisha itithi na mbere kwigua ikirekagirwa. Interior Cabinet Secretary kana waziri wa mantuma kore bwandeni na tungi ni Professor Kithure Mwanwa Kindiki nethiritwo kina mbere kwigua kiuga thirikari ikathi na mbere kwigua king'ang'anaga na kuruga moshige kuona ati makanisha makuina mbere kwa makirithagirwo bwega na muno nkuruki makiona kana maki thingatagirwa ikanisha iriku kana imbio yo ngoba kuina mbere kwa bakirutanaga antu bago ethiritwo kiuga thirikari ni ethiritwo kina mbere kwigua yina muoroto wa kwagirithia sekta eno kana rutero rwa kanisha na ikengo gutigera ati ni gukaria ashiriki kumania na mantu maraba kuina mbere kwigua bayikurukagira akere na ante cia pefa church na ante cia kaharati kagitaka gucokia nkatho kana kayagongonera gucokia nkatho kende kio gete ati thirikari etiena mubango wa kuthina mbere kwigua kirekera kana ikithekia abaraba thiritwe bena ngurubu itakwereka cia makanisha cia uta athingati bao na araugite bakaina mbere kwigua bakiegeraga bonde baraba kuthina mbere kwigua bakenagiria mwingi na baraba ethiritwe bakina mbere kwa batumia itwerere murungu kweneria mwingi na kubatiga mathinani. Ugite thirikari kaina mbere kwa gicethaga rolin ke kaina mbere kwa githukagia kanya kanene ndeni ya utongoria bwa kanisa aga ndigoroni yetu ya Kenya akiuga ati gicunje kimengo kena na kenda ke makanisa maisa sawa thirikari tiena thina nwere kuna kanisa lakini twethire tukina mbere kwigwa twina muoroto wa kuruta criminals kana muoroto wetu ni ku eliminate criminals baraba thire tubakina mbere kwa bakebithaga rietwani de murungu ya criminals who are hiding in the region na baina ugaindi ndeni yago ethiritwo kina mbere kwigua kega na kuga ati baingi baba ethiritwo bena ugaindi bobo ethiritwo bakibitha ndeni ya makanisha na kogu ijukumu ya thirikari kuthina mbere kwigua igitigira ati ni kuruta ugaindi bobo ijukumu ya thirikari gutigira ati ni kuthina mbere kwigua igichengagia kana igiciataga mantu mama kana againdi kana magaindi mara bethiritwe bebithite ndeni ya makanisha. Gatuthi karatati ni kaukange tuone mbio yethiritwe kina mbere kwigua igikagirwa orito ndeni ya karatati gaka muraithiri wa Meru TV ni tumenye imbio yongwa yethiritwe kina mbere kwigua ikiaragirwa karatati ni kamuwanja iko tulende karatati ni kamuwanja
na karatati kaka mugwanja ndeona gachoretu nkima irio ndeona gachoretu irie nawe tu kira gintu ikuriga tugita nkima kwi mtomba kurejia nkima mutu nkima anyway lakini mbere tutia raitha rono ruwe kuona ruwe na iria ndeona Chief Justice Kome na thiritwa kina mbere kwigua kiromba a Kenya bathi na mbere kwigua bakiraithiria mantu kana bathi na mbere kwigua bagitigira ati kwina urumu na ngwataniro muno kiri mantu ma mianka mara methiritwe makina mbere kwigua makionekana guntu mwanya mwanya Chief Justice Martha Kome na thiritwa kina mbere kwa kiromba a Kenya gutigira ati bochwa njira mugaru kana njira cia kuthiria nkuyanire ciithiritwe iriogo kiri gutigira ati magamba matiko zinambere kwa makingiaga sana na ara ndeni ya koti Kome na thiritwa kiromba Kenya kuthinambere kwigua abena urumwe na kwereanwa kirimantu mwanya mwanya Kome ugite magamba kathumba methiritwe mena ara kotini mara methiritwe makinambere kwa makirundanagira no ka kwigua Kenya bena urumwe na ngwataniro magamba mama matiethirwa mari maingi ugu magamba mamantu mwanya mwanyama mara methiritwe makionekana na kotini ethiritwe akinambere kwa kiariana kuga ati augite she said the approach would be effective in cutting off the burdens carried by the cost of living and people should embrace peace in order to make sure the country is moving on well. Gukubatira kwa kwina thiri kengo tigira ati ndegorone yetu ni kuthina mbere kuigwa ikiendelea bwega. She noted and drew the court and unexpected mediation and AJS family dispute, land dispute and commercial disagreement can be settled amicably, swiftly. Therefore, there's a need of peace. There's need to come together and embrace peace. Ugete magamba tamama mantu makoni na menda magamba makone ni na mihanka magamba mama kone ni na kinya mantu magikathomba marethiritwe kinambe kwa gitaririaga ugeti magamba makubata ni mantu maumba kuthirwa akioka kwa kwena urumwe kwena kwereanwa akwena ngwataniro inono buntu bomba kwegwa abugetetheria kuthiria mathina mama ma menda ekana mathina mama ethiritwe makionekana kiria Kenya Akenya milioni 5 ibethiritwe bakina mbere kwa baki wata wakatha ni gichanga chakana Kenya mara ke wagibia kuria na ara ntere chirugo chini rwa Afrika Kenya milioni 5 bethinani ya yora Kenya milioni 5 bethinani ya yora na ara ntere chia rugo chini rwa Afrika kwina thina ya biakorea akorikana kuringana riboti ira yithiritwe kinambere kwekere kagiro na riboti ya kimanthiguru nithiritwe ikionaniria ati yura rekurigaria yura ritono kaire yura rekumakania ithiritwe kinambere kwigua rikinjira ibobi na arantere chia rugo chirorwa Africa. The number of Kenyans in need of fund assistance has risen from 4.4 million in May to an estimated 5.43 million. Latest global report on food crisis 2023 focusing on the Horn of Africa, pointing out that the ongoing armed conflict in Sudan is a new concern for the region's leadership and likely to exacerbate the situation. And referring in Nairobi last Thursday, the report says the negative impact of the prolonged drought were likely to persist throughout 2023, especially for pastoralists who have lost a significant number of animals. Kulingana ndo ile chithiritu ikionekana na arantere ino chia shumari chithiritu kinambere kwigitia baingi batena gintu ya kuria na baingi bara bethiritu bake watu yureri bara bethiritu bagita ngombe chiago bara baingi bethiritu bakija ngombe chiago na arende kwerekana kombeka mwanka
uyu gunde ukaigwa yura rere thiete na mbere kwa rekorumira akariba gontuko kumania na mantu mara methiritu makithi na mbere kuigwa makionekana ntere ino Turukana, Mandera, Marsabit, Wajir na Garissa County ni imwe cia gontuko mukora kwethiritu kina mbere kuigwa ukirumagiro kinyaku ni yura riri harende kulingana na uchunkuno bwa wethiritu bukiruthwa na ati akariba bakwenda gukarwa bwega kana antu bagontuko bakubatira kuba baikaraga bwega na pewa irio bya kugana kengoti era batina mbere kwa bakebithagira abantu achege kumania na yura ria nguti ria rithiritwo rikina mbere kwa rikinjira ibobi ntere ino ibwega murithiria wa Meru TV mantu mayora thirikari ni kubatira maguma kwibanga bukatha kuona ati akaribawe batina mbere kwigwa bagekaraga yurani kwibanga bukatha gutira ati yura riri rikuthina mbere kwigwa rike kanda na wanarukarikirirana na nagyo kuona antu kana Kenya batina mbere kwigwa baikuya na guntu kura kungena ku kwenda kinyaku gantu gakuruma igukubatira kwigwa ukireithagiro bwega kengo kuona ati akaribatia kuni yure karatati gatunana ndiona governor Nasel anathiritwo kinambere kwa kiruguria Mombasa Care mubangoroka inambere kuigwa ugitethagiria anene karibantere inochia Mombasa wale watu wa pwani wale watu wa pwani ndiona Mombasa County Governor Abdullah Swa yetwede yakiritha wa riri omwe Abdullah Swamd Sharif Nasal nethitwo kinambere kwa kiruguria Mombasa Care Health Program reka inambere kwa gitigira ati kwina ukaribwega kiri mantu makone na kigina mantu makone na ugima na mununkuruki mantu makone na NHF utigira ati akari bakwinambere kwa baikara bwega ni NHF arendi NHF ni thitwo ikava antu 15,000 kana miji families 15,000 ndeni ya county no akereka gitaka uruguria bwa Coast General and Teaching Referral Hospital muthenya wa mochi na sala na thina mbere kwa kiromba akari gutigira ati bakwina mbere kwa bakiwata mbaru mubango uyu oroka ina mbere kwa gitigagira ati bakwata free medical ibakwina mbere kwa bakiwatagia motungata mama ugima ma otheri na munonkuru kutigira ati ibakwina mbere kwigwa bagi karaga bwega na munonkuru kwona ati thina chire tukibaro magambireni yago ikuthina mbere kwigwa igitanganagirwa na chiyo ni governor wa Nara county ya Mombasa wale watu wa Mombasa wale watu wa pwani bana watu wa pwani ukathinara Mombasa wethera antu bakere gichoiri kiene murio urabona joto alandanda shingapi ukwaju shingapi jusi ya ukwaju shingapi mwanangu gichoiri kiene arantere chia Mombao anyway karatati ni ya kominde ya ngatheti no ya The People Daily muridhire wa Meru TV ndio nagina manto akathumba why family should esteem fathers more nikinonto miji ekubatira kuinambere kwigwa gikira baba betu sana sana kwina mantu akathumba methiritu makinambere kwigwa makiaragirwa kuririkana ati baba betu bathie nambere kwigwa bakicethaga role nene ndeni ya wakamiji anthiruni Kenya muno miji mingi yethiritu kinambere kwigwa gitongoragirwa ni antu arume bara bethiritu bakinambere kwa bakingangana bakithinambere kwigwa bakirutanagiria bakithinambere kwa baikurukagira mantu maumu sana akengotigira ate family no chiago ikuthina mbere kwigwa igikaraga bwega yani ukethira by the way na tukiaragiria ndeto ino chia baba betu kana tukiaragiria ndeto ino ikoneni na our fathers uthia wethagira kagita kara kaingi bamami betu ibo bakoina mbere kwigwa labda bagikagirwa sana kagita kara kaingi bamami betu ibo bakwina mbere kwigwa bagikagirwa sana muno kiri mantu marabethiritu bakithina mbere kwigwa bakirutana lakini tukariganirwa ati family no chietu kaingithia na mbere kwigwa chikiritwo gituro ni baba betu ukethira
labda muntu murume oyo erutango ya mjengo, muntu murume oyo labda timwandike nyithirikari, lakini noe akumenya imbio family noe karia, noe akumenya imbio mwana we mujoyo agekira, noe akumenya ngino mwana oyo imbio agekira, mwana oyo nakwenda ngino mwana oyo akienda akithi saloon ni mukuru mwene mujoyo akumenya gintu gya kuria meatwa imundi bakwenda kuria nyama imundi bakwenda ni mukuru mwene muji kwina mantu mangi kathumba makubatara kwewa makiruthika kwe kwa murigo munene sana nwethagirwa wina akuru baingi kana antu arume baingi na kwina muntu ambira akambira umenye gitumi kinene gya wona antu arume baingi kaingi batiria nambe kwa bena mianke miraya kana lifespan yago itithagirwa irindaya sana nuntu bawo twikati minogera mingi mathugania nini yethiretwe yekiretwe kibo family chithiretwe ikithina mbere kwegua igitia nuntu bwa kana family chithiretwe ikina mbere kwegua ikiendelea nuntu bwa antu arume baba kwegua bachikirete gituro na kwegua bachikamatete progress mbega ya muji kwegua kionekana kumania na baba kana aciari baba bantu arume kurikana baba baingi betu bathia nambere kwegua bakinenkanagera kana bakinambere kwa bakirutanagera kabisa gutigira atimi yawe kuthina mbere kwe kendelea gabwega bethire tu bakinambere kwe bakinenkanagera kanya kago kana thachi yago kuthina mbere kwa bakinenkanagera inya yago kuthina mbere kwa bakinenkanagera mbeja chiago kengo gutigira ati mijo yago ikuthina mbere kwe kendelea gabwega kengo gutigira ati families ino chiago ikuthina mbere kwegua ikiombanaga na amonogu tutiyana mbere kwigwa rimwe tukirecognize effort iri kuthina mbere kwigikagirwa ni aciari baba etu bantu arume kagita na kagita tutiyana mbere kwigwa tukirecognize gumbani bora bwethiri tubukina mbere kwigwa bukiruta bugikagirwa ni antu arume na iko tumikaona muntu murume nwathina mbere kwigwa ikuraga kana ikura na baingi batiendete kwigwa bakibaragia mantu maba ukurukira ukethira ya ukuki muntu murume akuthina mbere kwigwa labda kinyage kuyaga nuntu wa mantu mara ethiritwe kina mbere kwigwa ikurukagiro kethia muntu murume yauko akuthina mbere kwigwa agiteyaga uturo kumania na mantu mara ethiritwe kithina mbere kwigwa akirikana namo gatu inambere kwegwa tukiricognize aciari betu bantu arume gatu inambere kwa rikanaga antu baba betu na njira ya mwanya akengo tigira ati kinyawe bakwegwa bachokeretwe nkatho kumania na majukumu mara bethiritwe bakinambere kwa bakirutha kumania na mantu mara bethiritwe bakinambere kwegwa bakingangana kurutha kuona ati family chiago ichi kwendelea bwega na kwina nya bangi na boya ukobethiritwe bakinambere kwegwa bagitiga wabonka aciari bantu arume bara bethiritwe bakinambere kwegwa bagitiga wabonka bara bethiritwe bakirera ana bao bonka bonka kinyabyo bethiritwe boke rutha kana boge pre role ndene ya family no chenu gutwika gina na ithe at the same time tonto botho nonto aciari baba single dance bethe to bakina mbere kwigwa yako bakithokia role ya gina na ithe na tukabwera okiti kana ibwega nonto bakwina mbere kwigwa bukirutanagiria na gutigira ate family chenu chikuthina mbere kwigwa ikiendeleaga bwega kiri bethe bonde kana kiri baba betu bonde kiri responsible fathers bonde arabali tukabera thank you na ibwega nontu bakwina mbere kwigwa abwerutanireti na gutigira ate family chenu ichikuthina mbere kwikiendeleaga bora kwagirite ndio ndirika ni 47 ciarekena kungenyuka nyuma ya thaa chiri chongo cherokiri murithiire wa Meru TV na ndio na tingono mbingi chithiritwe iri karatatini aka abando karatati ya 12 imantu makona father's love I donated my kidney to my daughter itu kwina muciari uri agethetwe kiuga we na arutire kidney yake athina mbere kwigwa mpigo aina mbere kwigwa kiruta mpigo yake anenkera mwari wake kengo yauko athina mbere kwigwa kendelea bwega salute to men playing a dad and mom's role in their children's life salute kana ito kwina mbere kwigwa tukirutira nkobia bara bethiritwe kana aciari bantu arume bara bethiritwe bakithina mbere kwigwa
bakirugama ta bangina na baithe bamegie yago salute na ibwega nontu bogu bako inambere kwegwa bwerutenete karatati ya 13 ndeona ni MCAs that return to health services over 10,000 kwa inambia chiri ya kaunka inambia kwa ngio taragire kambi venkiu maruka kidogo alafu kengonda chokera tuka inambia kwa igua tukithi kagira ngatheti ino na munonkoroki nka inambia kwa ngio kuwetagira mantu makoneni na thabiti sako na ngakurikane goko ni kwa Meru TV ukakwa ninde ukururia TV yaku uthite na mbere kwigua uri mubango ni waturinge ime owatanite nani njamba yeye keneta faminas bambitaga ni faminas okimathi na twiranite monkero amebwega thainya chiongwa cherukire njamba ni ndaya tarwimbo rwa kiro chiero mukuru atawakiria mbeo my friend mukuru atari mathe ari ameragia nyama atatagunyete nontu bwa kungenta ari umungentu sana ari yaga mwanki ari ya mwanki na agachaka magego na nyamu yetawata agachaka magego na nyamu yetawa angrineti ni achaka ni omagego nontu bwa kungenta uchaka magego dawa yenge yetawa angrineti ni achaka ni omagego nontu bwa kungenta kambu magarukia nini nchokere wona ndakujeruo kidogo otikadhi kuraya. Good morning. Thabiti Sacco netukwaja na ronu wakagitaga kaigwa ikundi bya bonda bonda ekuru na ikundi bya abiashara loan roro na interest ya kiwango kia nthi na rwa lunguru wakagitaka mieri 24 kana wenda miaka 2 memanto nkoroki turinge obishine shieto kana oturingire thimu gukurukira 0701 911 765 kana 0754 911 765 kana utume email kile info@thabitisacco.co.ke kana kile website yetu yani www.thabitisacco.co.ke. Thabiti Sacco, our sacco, our growth. Odina kiatho kia mbathidikana no irigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 kuinama. Meru TV turiaje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ya kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akomwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karada kuri na mambura twamenyaga twaigwa maru kana rogoji na twona rurire rwa ntogo ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura jamorano, rachio, madhiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gokuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya.
Thabiti Sacco netukwaja na loan wakagita gaka igwa ikundi bya bonda bonda ekuru na ikundi bya biashara. Loan ruru na interest ya kiwango kia nthi na ruru wa lunguru wakagita ka mieri 24 kana wenda miaka 2. Meamantu nkuruki turingire obishine shietu kana uturingire thimu gukurukira 0701 911 765 kana 0754 911 765 kana utume email kile info@thabitisacco.co.ke kana kile website yetu yani www.thabitisacco.co.ke. Thabiti Sacco, our sacco, our growth. Odina kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama. Meru TV turiaja ni onto bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uribatara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona rurĩrĩmbĩ rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura ja morano, rachio, madhiko, mambura ja kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gokuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Ibwega murithiri wa Meru TV gatu inambere kwigua tugicokagira kaire kana tukinambere kwigua tukiendelea na ngatheti yetu. Uko ni kwa Meru TV ni ukawethire bambitaga ni famina zwa Kimathi na tuli ukali tugutigira karatati ni ga 15 ndeni ya ngatheti ino ya The People Daily. Karatati ni 15 ndio na kiarire mantu makoneni na ukamati. Arende kuona mantu ma ukamati makabatara kuinambere kwigua magikagirwa mantu makoneni na kiende kana mantu ma digital. Naro kwerekana ende ukamati bwethere tukinambere kwibukana biashara ino ya ukamati nethere tukinambere kwibukionekana kwamba iri kurutha bwega sana na ikagitende akuthinambere kwigua tugikagira mantu
ki indi kana mantu ma technology kengo tigira te tiketi chiko inambere kwa wiki gita oboye kana utigira baba ukamatwa na nkarino tiketi labda bachi wata na thimo intubira bakwenda bethi nambere kana mathina mara antu be na boka gita kara abari nkarini kana kara bakwenda ukamatwa iba kwa inambere kwigwa bagi shugurikirwa na mantu mathimo maybe ukakwe no kwenda kuthi kumata kuthi na Nairobi kana kuthi Mombasa watwika no gite tu ticket thimuni yaku ri muji waku tariki ganona inkubatara kuthi guntu kuna imantu mamu momethiritwe makina mbere kwa makiaragirwa agao ndeni ya karatati yaka kwerekana igukubatara technology kwethirwa gikirwa ndeni ya sector eno ya ukamati kengo kwagirithia mantu wagora karatati kana wagora ngathiti ino kaina mbere kwokeo na ndeto ino na nontu bwatha ndenda tumagarukana rwiro karatati ge 13 ni mantu makone na kibiashara no mama karatati ni 17 karatati ge 18 ni mantu makone na kindegoro na bado magde karatati ni 19 karatati ni kamerongo ere imantu makone ni na design na fashion karatati ni kamerongo ina twire tukethia mantu makone ni ara kurbethire tubakina mbere kwigo baki adopt mubango wa kurera kana mothers adopt a better feeding habit to fight malnutrition ara ana chiari bethiritwe kana abamamba kuruba bethiritwe bakina mbere kwigwa abakiya na njira imbe ya gutigira ati iba kumenyera ana bago na munonkuru kukorwa na malnutrition yenu kana malnutrition enu ekwarirwa mune mantu makone na ogima imamare karatati ni eka 42 kinya karatati 43 ni mantu makonenie na ogima karatati 43 ni mantu makonenie na mishetho nkuona no ndeto chemishetho chithiri tukiambiria karatati 43 ni byuthi games ira chithagwa chinde ni ya mangatheti kuri antu bendete byuthi biumono sukudo kwina sudoku byothe bibuwe bila bithia na mbere kwigwa bire ndeni ya aturatati kana ndeni ya ngatheti ibyo nkuona biri ya karatati ni kaka 26 27 ni mantu makone na advert chungu chiona gago 28 ni mantu makone na sport na kinya 29 ni sport bado 30 ni mantu mamichezo bado na kinya 30 na kamwe ni mantu makone na michezo 30 na twiri nekere karatati karatati kamuthia ndeni ngatheti ino kinyako ni mantu makoneni na mishetho igo gutongera tu nontu bwatha chietu murithire mbitigiria twethe tugitigagira marama ikiritwe ndeni ya mangatheti yagu na ikengo ngichokera tukaina mbere kwa tuichokagira na ageni betu tukeragira mantu kathomba mamare mantu marama kugitwa kwa agishuko bunge kege ya sentiment na kinyama antu mangi matu kaina mbere kwa tukiaragiria ndeni ya gichigo kiukengi kia mubango wetu wa turinge kawethera ni ubambitaga ni famines wa kimathi nderekite kuraya tukaina mbere tuichokagira na bweri basa kengo tuina mbere kwa tukiaragiria mantu mwanya kuko ni kwa Meru TV. Good morning. Thabiti Sacco netukwaja na loan wakagitaga kaigwa ikundi bya bonda ekuru na ikundi bya abiashara loan roro na interest ya kiwango kia nthi na rwa lunguru wakagitaka mieri 24 kana wenda miaka 2 memantu nkoroki turingira obishine shieto kana uturingira thimu gukurukira 0701 911 765 kana 0754 911 765 kana utume email kile info@thabitisacco.co.ke kana kile website yetu yani www.thabitisacco.co.ke. Thabiti Sacco, our sacco, our growth.
Odina kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama. Meru TV tureje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uribatara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona rurĩrĩmbĩ rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura ja morano, rachio, madhiko, mambura ja kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana mari ja kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gukua mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Thabiti Sacco netukwaja na loan wakagitaga kaigwa ikundi bya bonda bonda ekuru na ikundi bya abiashara. Loan ruru na interest ya kiwango kia nthi na ruru wa lunguru wakagitaka mieri 24 kana wenda miaka 2. Miamantu nkuruki turingire obishine shietu kana uturingire thimu gukurukira 0701 911 765 kana 0754 911 765 kana utume email kile info@thabitisacco.co.ke kana kile website yetu yani www.thabitisacco.co.ke. Thabiti Sacco, our sacco, our growth. Odina kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama. Meru TV tureje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uribatara gutuma mbica intaramu cia mwana waku,
tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akomwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona rurerembe rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura ja morano, rachio, madhiko, mambura ja kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana mari jako guna moko joaku. Neu tukagemia kiatho giaku na gokuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Tukoina mbere kwa tuicho kagira kairi kiri mubango na watu wangu likituna ukwira na ati tukaina mbere kwa tuina mugeni wetu aga ndeni ya studio rukirirwa emunde na ibwega narikiri na ukinya tungi to wabweri basa ora tukaina mbere kwa tukiragira na mantu mwanya mwanya makoneni na sentiment na munoche chiaga nthiguruni yetu ya Kenya imuchanganuzi wa mantu masiasa na tukaina mbere kwa tukiwatanagira kumathaino mwanka thainya chiongo cherukire. Karibu sana kiongozi Meru TV. Ibwega no ntuba kuona kanya ko yakengo tuina mbere kwigwa tukiaranagiria. Ibwega ni bwaga panne ntunya bakanya kande bandira ko akwaraniria na tegeri gwanda ba Meru TV rukiruru na arua nikenda twaraniria mantu jonde jaja Meru County ona jaja fanya ngodiga tukera tajamu nekuga nikando na chune no ntunya kwa kona temu nikenda tumba vitana na gutethaniria na tegeri vetu bonde ba Meru TV. Ibwega karibu uone mpango wetu na juma zenyewe na arua. Ibwega sana kiongozi. Gatuambiri na mantu mama koneni na central imenti ikwethire tukwina ndeto chikoneni na kugagisho ebunge kana gishigo kigiya central imenti na we mukari wa gishigo giki na atabungo bwethire tubukiandikithia gishigo giki kigaiwa. Thank you very much. Nonto ba kulete nyonto bu nonto bwe nonto bu jukire na inya mono kindi atwa central imenti mwaka tukinyetia nande nonto kintu kile kidero kileo utandu batenda eni guchigwe bega itekana bana shemu yao ilamba ukanye settlement irali nene mono ekuma muromu mwaka witia buntu kwa wita kwa kibaranya kina ntere kibongo
na ria was minister wa interior jira Meru kwira ali kanisa na ntere cia charia yes witagwa Kotirengo ule speaker na dinde na Meru county no mbere kwaraniria nawe kana ita mapendekezo amuria edrua sentiment no yigito imechunchegire minister wa interior bwana Kindiki muchokerie amwire ibete bali de metaratara yonde ile thithagua rĩrĩa tũkũthithia sub county kana rĩrĩa tũkwenda kũgania. That means era speaker kana speaker wa county assembly nacho gĩkĩrĩa Meru nacho gĩgĩcentriment nacho gĩkĩra kanitha centriment nĩkenda bakarĩrie mũtaratara yonja kũnyita sub county. Mantu jakario huu mujumbe centriment na chumedia nawe bwana Moses Kirema Auga tariki mugwanja kyo mweri wa Januari no mbite gwikia baruga yawe ya kugita sub county kiri minister okay sawa ibwega bwana Bweri, thank you very much no ntubwa lero tumagaruke kidogo tu ituchokere kairi nyuma ya ndarika temu Thabiti Sacco netukwaja na loan wakagitaga kaigwa ikundi bya bonda bonda ekuru na ikundi bya abiashara. Loan roro na interest ya kiwango kia nthi na rwa lunguru wakagitaka mieri 24 kana wenda miaka 2 umeamantu nkoroki turingire obishine shieto kana uturingire thimu gukurukira 0701 911 765 kana 0754 911 765 kana utume email kile info@thabitisacco.co.ke kana kile website yetu yani www.thabitisacco.co.ke. Thabiti Sacco, our sacco, our growth. Oduna kiatho kia mbathindikana no irigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku bao kurobwa miaka 12 kuinama. Meru TV turejania untu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ya kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Ibwega, thank you very much muridhiri wa Meru TV no ntuba kuina mbere kuigwa ho atanirete nati ibwega sana, karibu bwana Bweri na kidogo tuka mitambo nini lakini tuwe sasa thank you tuleragira mantu makoniye na sentiment kana kugitoa sentiment na notwere nokwe kinya bantu twere cherabora bwethire twe kana mitatera yethire twere kiri mantu ma sentiment. Thank you Pamnas nonto nyabo chokera kairi tukaitu kinya toga ula request ya putiro kiri minister wa interior nonto bako diza subdivision ya sub county ya sentiment na toga ula speaker na andika na mheshimiwa Ayubundi na requestire wana Kindiki kenda ka diza subdivision na niungu kaindo kurenda kwira Kindiki na modifier kiri process kana process ile tumairika amura nacho kekarege sub county ki DCC badi ya tuta public participation na badi nanto na baigora kwenda nilonga ndo kwira otuleo au kilimanto kuita sub county mheshimiwa sentiment na we na chumerie au gachini tariki mugwanja
kia Januari na leo kia baruga ya kugita sub county kiri minister wa interior na wate kitigiri au gite alenda yuma sub county idatu una dini mheshimiwa Centrament au galenda yuma sub county idatu mheshimiwa Kilimangushine au galenda yuma sub county idatu au galenda yuma about which east west about which central na about which east about which east ito combine ito na kia una mwangalia about which central idwele central men about central arabu kadri kidongo na kidune idwele about which west ni kwa kaliu na kuwite kuendelea ni kumile mantu amingi mono yani tema tu jam imagamba kiri atongelia bana amatongelia baba Centrament bamwe ibetikaniriria ati Centrament ni gitwe into tu lakini naku tokia Centrament kana abo Centrament alika tembi ni betikaniria ni gitwe yumidatu lakini tukwina makiagu na charia na bobo ugire gito yumenya yume sub county nya so no kwana ndi award kwa tweka ba recommenda kana recommendation yao ni award is na sub county na wategera ni kuoneka ni it's almost impossible kulingana na sub county ule gitagwa it is almost impossible because utubu mbako wa sub county nya na population yete kungano na kuibange tuba na population ni nene na iba kwenda sub county na ndima tuja atigirirwe ati recommend antwa ibeta bakale ndiguruka iri the leaders ba Centrament ibeta bakale ndiguruka iri batwe sub county ngana bakali recommend ewa ni jere kana ninya nikenda recommendation ile tikaje kuluka kana tikaje kutupirwa mbali uko ndukulikana kuregitara saudimenti kuino ba recommended yiri antu beja moga balende idatu na bakwa balende idatu ikieterera ura kyonde kirakaraje kachiora ne kyonde ni bakalire mukafoni ali 2 years bakija kweja utegero kairi na beliro ibete kiria ira ba prende ira ba bete kiriti jeri nikenda bakomba kugidirwa na Soundment niwe didiria na rete kirwa uni recommendation yakwa kuga ndiunga atiri ukeja kuda Centrament dikeja kuendelea kiambere tukeja wikira chiasa kiri kugita sub county na ngacho keria kairi tukeja wikira chiasa kiri kugita sub county na bwana Mbwiri siasi no kwariria ri iriumania na bao ni mwingi kana ni atongoria no iyi chikara kia kachino ikugwata atongeria na ndakwiro no tubwai there's a public participation ya kidongo ya ugite nijiri ni batokere betikanidia ni dhatu lakini tukwina makiagu na mwangalia ikiumire inya that means uko na antu baba kwi mantu bakwaria utikumemea utema antu baria batena atongeria I mean atongere ku baba participate kile chedro ilinya na chedro ilinya the most probably kwa kumba ukaliko kachumbe nya kulewa chonde ikalea gwitikire kachikinyana kwa ministry tukero bati twinka tukwenda sub county nya kwina bangi bakwenda tukalifa wakairi tukadile public participation nyingi ya kubuga ito na nkerujire kaidatu no kwa nali tuchokera nyuma kairi na tuambo choka nyuma nya miaka ingi za tukana yini na ndo ikuruke buri kinyinya to the next election ya kijite na kingi nakyo antu ba Centrament kambere kugita sub county te kugita constituency bana bakwenda kuga ati kama kugitura sub bakugitura constituency kambuga kutiko kirio constituency igita kwa ne IBC na no kwa ne IBC utena era kinya na no IBC reka kugita constituency ubu kwenda so baba kulugani ati akwe mtu kwenda uchiaka kana akwe mtu kwenda kugiti ya chiaka na constituency ya kudurwa ku kambuga jo tutakinyira na ibwega kiongozi na gitumi kinene ya kugita kwa sub county no kana kugita geshuwa bunge kugania sub county no imbiyo biota ta akari imbiyo obukweregera kuona nyuma ya geshuwa bunge kugita nagwa kiambere kila kuregita no ndira tu kugita sub county kana le sub county yagitwa ni kwithairwa kwina
kwitherwa kwina new DCC kwithwa kwina obisi ingi kiongaira kana every sub county ketho ina end office yawe na end office je ni thairwo ina andikwa baraba tuma ba andika waku ibwa baba gaitangui sio no kona ndikeja kwithwa ora tukwe tekataka tukurega nye kithu irinya kinye kainya kwabua lakini gatutaka possibility ya gwitikirika urege tikirwa ikiainya nye kainya otubura kiainya lakini the possibility egwitikirika nale niliku na ino tugwa tukaja kuona batu ititikirika kana chombo turete athini igite iguru katwitikirire tasagree twitikirire chumba gwitikirika ego ni jiri kanisa tu kire kwenda mbijire mupwijite de kana weka po sub county yiti nyike no yirinya kiambere ndakwira obisi siri keberi kwikandi yes kya iri tukethira twina allocation yetu inyo kamuthemba ndcc ira kethwa inayo ithatu kule antu baandikagwa baandikagwa ni thirikari nene mono ja staff ira yandikagwa jeshi prisons aritani nyuje baandikwa na quota so ukeja kuba settlement turaandikairwa tuge teachers zata kana antu ba KDF that means kendo iri thatu tukandikirwa that eguru that katekate na that bagaiti that is 60-90 so ukeja uteka out of that anto bakuongereka bangi 60 ila nugwita nenyo kombika ikego irinya si ukapongereka batata ni watu kana deni ali 20 na ino kuga atiri isasa wa chidri kaliwo wikali na no advantage kile batwi indi kila tukira katukira kije gutwika ati ititikirika na aria kiri end office ya minister interior kije kulifa wakairimba na kintu kingine kwenda baruga ijiri no ngumbe utumakwira kuna recommendation iko thithu igire kuri barugera ikitu mujumbe na kuri baruga no ikiru speak kuri speaker no athithirie so ukeja utega ando sentiment bakara gwikiria bwega ukenda kuna contradiction antu au no toba unyumweri chijiri na au agi kinyero still tukaliwa huu gi sentiment meina mando yake nyako ngakubirije jo bwana Paminas town ya Kubuni kwenda kwa municipality yes na municipality nuje urajukara town ya Kubuni nda kuma Kubu eje municipality jukinya tutweta kaliene umete na sendi town kuna tutweta kaliene nyoba kwenda juchokera na jwa chokera jukaje town ya settlement idatu imwe itangwa mujwa inge geto kaliene inge geto uku iwi settlement ile lakini municipality jua jeta unili kama settlement kite saudiment na kitu kila antu settlement pakurega nakyo ni town kiao idatu kima settlement ki kwa ki saudiment dukoria ni town wigeta saudiment lakini mzeri ntikuwa tauni ni kaya utwika ikathikire municipality ikainambere kuikionaga mbechirine nkanagero che municipality tauni no ikagunika nacho na ikagunika na mbecha ino kakwina magosha mariku tauni ni unikite na mbia ino idukira kireo batu itwije kwi matutu tega tukaliba tulatu basentlement kwi matutu tegera na kwi yatu kubuja kwi tauni yeta wa mitungu mitungu ya sentiment lakini kukweja megakatwa we megakacha no yemu mitungu yo mresa sentiment ileta sentiment yeu ni etire tutina yonande megacha no yemu ikwali na wodi eta wakibirikia ya sentiment na yo ni umireo kibereche keke motwiye yes ile tulele sentiment kwe section nyingi ya yaki inodiment ya sentiment kata unikaga kila kuikajukirwa kaleta kile inodiment so atuba sentiment utibumbira no betikije kaire kuona town yawe kijugwa kaire yagwita town hii kwatuka administration wise ni sentiment ile ni quality kutwena yote town hii yagwita sentiment kaire ni quality kutwena yote town hii iteja kujukwa kiringaniro kaire gutwika sentiment kudirwa party mo sentiment ile nege no sentiment ile jondu no kuona sentiment ukejo mitega ura ina mika katekati adiga kwiga cheke mono
lakini kwenda manimeta rugire nekeja kwenda na kwenda kwa la proposal settlement izwe party moite nodiment igete settlement nyongu kudia na ndio ukole ne nyanto ba settlement nkiboragia ni swali tilikwiryo ati town iteja kujukwa group permanently kita settlement na ikona ni unkuri atiriri ngiriau ni ati kumenya atiri allocation ile tukaeja kwa kiri na ala ngito settlement ontuno pakego bagita irangugi ni ata tuje tukangana na settlement ni ata settlement tukumya tutekurukirwa kana tuwe wakantu katingane na barabangi o au tukaliwa au ata tukauga atiri batu na iba batu tukura settlement nyetu tugetukura turekane na settlement taunira tukadevelopira tukaja kujukia kia settlement kia municipality ni iriku yo twali taunira nene chetu kaliene mujwa na uku ibuta settlement na nya possible no beja buke kidhirune na kidongo kia settlement yo ndo kia kene na no nya patule charia ni kwatana mitungu ite rengi na ino kuona tubara utitauni ando settlement bakiyirwa bakirwa sa town kiao kitabwa settlement teka bakula municipality lakini municipality to kodi kule kimoto kodi atiri why municipality ya Meru town rumeta Meru town wakakwa wangai uko nije kwa wangai yara kuni juma Meru town wanka mugutano aja Meru protect ni yareli juma ange wanka kaga aja ange na biwa kete kamuru aja kumga you talk out 1 kilometer why reason ya municipality ya settlement jo kaba 7 kilometers jo munene jo kaba 1.5 kilometers nimbi jo dukumba kaliene wita kubu 7 kilometers kuma nkubu wita kanyakine around 4 kilometers tuko ya 3 nimbi gutuma municipality jua junene akurukia jua Meru town jua municipality jua munene municipality jua jua ale gitarimwe kula ugo nuje kweta ale kambere ikweta kidogo ale no municipality jua kite wa town kana wankogo jua town okay jua umete aja jua tamanga sendile ikweta na antubara batetere ni atongeria na akaliba sentulime ba Meru ugo municipality jua juu kunene amuno na juu kuagia kariba Meru kula bomba ukara bali kwesi minisoro leo igitariu etagwa Jackson Twangaine bamuri kwesi etekiri etwete junyia nyimwe na bati musuri juu etekirirwe na jura nyimwa jurero jukaba je waniska kama waniska kilometer ko deje kilometer mukunde na ino tukura yatiri kile municipality yungira jua ya settlement ni ndio gutuma junenenwa kuma nkubu ija 7 kilometers atwajo ja 1 kilometer o jaula jo jungi jukali hiyo ndio kidia kingi the third question ni atatuishua town ile kikaju kwetu idatu ite itasaidia kuwikala na oburuka na kija kwa wao ndiye mwenkubu au naona ndikiulia kili neta tukumenya mujwa neta tukumenya kaliene neta tukumenya uko ite ja kwa absorbed ni settlement kia part of their towns au na ino kona kwira mera muno na ino kona kwira gwetekirika na gutetekirika no tiri anto ba settlement bagetekinya ga town kamwe kuma na aruka kairi itwambire kuona matio tuonere na itwambire kuona town ya chietire ilo tukuotro tukoretekiria kairi ga town nya kamwe ga settlement keja kujukwa gaikwa settlement okay wabura tuonere kiu kinge abange kuyo ngaido tigira ari omburi ke mantu ya benefit yes kia sub-county sub-county kambuge nizero na benefit nyingi muno na nyoko ntikwenda utonya kayo ndingu kaindu kwa rangi nyeba atalile bu kile serikali nene edileja administration yawe na sub-county na niye menya ma turaja gwitambere na niye thoma ni key development wise niye thoma ura kugwitambere ona nya twithirwa budget yes report ya sub-county ni dharu kimata so tukadwa tuna sub-county ingi igire kana ithatu kiri mbakire igatenga kiri settlement ikaithairwo ikiuma settlement recommendation yetu ikajukua ikaikwa nao ikathomwa mune Kenya bangi bakithomwa kuteka sub-county ingwitikiria 100% ni nyitanwe ni kinya ithatu kana inya lakini
tugekira sub county ra tukumenya igakinya naria kireta thina kija uchoka nyuma kija gutwika titite kirika itwete na sub county ile ilio na kodi kuma na atongede baraba settlement baraba kumenya ibo batongede timatu ya twikweje sub county kwege dukaidi obugire nda gwakairi gitwiki gekira politics nukagita mtu ya kwira ntu kauchwa kana ka ngora gitereje nikenda ka akona giteja kweja kwira ntu ndabugite sub county keja turenja jadi the minister of interior yes no tileta chiaso tutikwenda batonyera mtu ya kwene ndadidiriona kana ndadidiriona bazo tule settlement tulugatiri into kreto kwenda ikira kingateja akali na ategeri bondo ba Meru kana muno ba settlement nikenda baka benefit ni kugitwa guku gaza din ora kuwitana ora kukwenda witana ni ora kukara dira kwenda kwenda matu jaja ikujana matu mengi na matu na jamega na jamago na nyajo nkaja lini kile county metu nenya county yetu na county kugite nyego teo concern ni pata ni pasu ya administration wise kile dene county sure kile atkwale jomigita nkenda kwa mantu county ni kapambe ya sub county ya kugita sub county gwetiga tuna tem kale mantu ya county Meru kidogo tunandikiga naona kale mantu ya county kidogo ili kandi lige kugaira kasa mare sinkuga atiri kukeja kuizira sub county kagito ni benefit kana ni faida kana ni kuongereka kiri aitingugi ba settlement ni kuongereka kiri ana baba kandi kwa ndene settlement ni kuongereka kiri mbecha kia budget ila tugatengerwa tu sub county jiri kana ila tu ndene settlement na no tugeta tukiendereaga na no tukadithirwa tukona development kiri mbecha liko maki national government ibwega bwana Mbwiri lakini ndina biure bigana kinyani ukire uwe kiuria kia mbere atongole benu bongwari baugite ata mantu makoneni na tauni ino kuthuko na gucoka na ntereche southiment no bakwigwa na akari yake bakuga bati kwenda tauni ino ichokwa na atongole bakiendaga gakwithulire na ruwa mathia teka jaejire goro nyatwejira sie jari 2021 okay na 2020 but 2021 ni jaleo cheja jara ule gitare corona ejire jara boja kaja ya ukunda lakini andi tujonete kairi ne gitare ule ngukwire gitare jaleo le ambere tikajari jare kairi amashwa linyu atongira Meru county bond amin seba Meru ba settlement ni bale kanire najo okay bale kanire sab na baada kanile tauni kieto kia settlement kita settlement na iba ukira olimo bagotira bakarete kia tauni nyemwe settlement ta settlement non to balisons yunkwere non to balisons yu da te kwere nyamu tegeri wa Meru TV na alwa kumula settlement de tiari kune kia tauni mwe kia okieta mujumbe na yi na yura ko kali na igwete kenya ba tera mado yekinya nyo akauga ndia kia wona ukeba ukali lakini utiro bakaroja gwitigire chito unda kwirira ndo tumuchema ndo jwa etro kaliene kwe muchema ndo public participation jwa etikaliene na jwa tini speaker ale MCA wa abo central yes au ni oba ngela muchumali buruna bare kana na jwa ati tauni nyeri ku settlement utia bati with settlement na turaleka buru na ingwetikire mwaka utuli na arua utimbuka lio settlement ukaja kuwa tauni yetu ni dita settlement etikaniria mantu jangu na uni ndo mwankira muzikira na arua kuleka na mantu jangu no tiro ngetikire kani nyone arangetira ngeta akiuka tauni ya settlement ni mini settlement yes ibwega lakini settlement nto kwalire kana municipality nto kwalire yankobo ni benefit kire Meru ikinonto ukayotwika okegatwambirie ukayotwika municipality no etiganiria no tukwina approximately naye thagirwe kende kana kendo gutigira ati municipality kubwa ukagutwika ati tikugana na tauni ino chienu icho chikubatara kwi wikiongera iganiria kabu karegana na maendeleo ma county ya Meru no labda bukuthukirwa tauni chienu na no Meru turi daga tukuregana yakio bandu turuga atiri kwa kara kwa develop settlement
tukeja kugwatana na Southment ura uganda kwira kairi tauni ile nyingi cia Centriment tena population ya Southment na bakeja kuwa bakazi development na population tauni chetu ila kideji population ikawi kanini kateneni yule nikone neje katumba gwita mbechira tukaewa mbechiri getira nala inyingi ngurukira Centriment keja ndeji na kairi tuone tio mandu jange development ingi tukiona teka tukumenya development ira nyingi ikanyukagwa antobara bakamenyu kegeza Southment and Centriment batiwa na ino kuga atiri kukeja kwithura batwe population yetu itethura ngali ya Centriment antobara tauni chao chika nene mwa kana tauni chao ichika yukia mbechira nyingi ile ikaba chijite tukichone ya ibwega labda governor wa county ya Meru nethiritwe akiaririo ntugo no gite anything about Centriment kugano kwayo na amona tauni no kwe wiki governor wa Meru ntirengu akiariria ntia gwata bururu alia tikaura language mabya kuma tira gwata bururu alia kinyirite ura pumba kurunga mamba lidia na alwa ura ugite ntira gwata ende ni kumenya atongeri onda kwira kairi nyeba batira chumiria kairi beja inkumenya atongere ba Centriment utuge utumutongeria ukadeka tauni nyemo Centriment ita ya kwena ndeto chumirite last week ikiuga ati atongori bakwenda Centriment iwe kigitanawa na batiko ikorwa maoni atongeri kwena akaribomo bomirite Centriment yu ndikumenya ndiki ura gwakalire utikuntu wa Centriment tutetemeni ito achemanirie githongo public participation na twaria na twina atongeria ba githongo na ba Centriment bonde twachemania gatimbi ara immaculate kanisa ne batiri na twaria manto yonde na atongeria ba Centriment baleo na nyamujumbe na leo dungu kwa lilo tumutongeria Centriment leo utaleo mujumbe na githongo mujumbe na aja katimbi na mujumbe ale atena mire atetere chogoli atetere charia na mwangandia jonto ko inola kwale na deputy president yes then Meru county ile aliku ko atombere ukina ko woni ko na kaulwa nkera adikeria beto ategeri beto bonde utemutongeria wa Centriment utale kile public participation ibale bonde na tuna boibo umire na beja baitamoni jao ibwega kuri atungutigiri tena kula tukwa tukale mantu account ndeke ngano na sawa tugakinyagu kiongozi lakini mbere tutie kinyagu ri itwethe tukiona mutongoria gaturekana kidogo na mantu ma Centriment twethe tukiona rais wetu akia county ya Meru ntu inkai ya kenyuma ya munini wake kwegwa yete kwarania na arimi na kwariria mantu mangi labda nuntu kuri kubwekeno atongore baba kuma bakwe ya Meru gwethitwe ukigo bakiaria boko guna arimi ntegwitikia ni nkera mutegeri mantu yadigo bakiaria no jabaragia utondu ndegiro bukijoge ni buru utondu ndegiro bukiya butio utumwa ndegiro bakiaria ki ni promises promises zirejere twaewa na ntiomba kwalire promises iji tutira bokala tukuingano na tuone thika fulfilled the promises tweliro kwa for example president na ugere ukethura kuri na ukethura kuri na nilikura na ejanere 100 million kia gutengeneza kiwanda gya kuthithia irio bya ng'ombe ndene Meru county kira nenkerwe central atwa be Centriment dairy farmers by 100 million na over itanga ange 100 million ikinye 200 nikenda bakathithia kibanda kiu no gukwira nande ntiomba kwariria 100 million ije na ile ikaito jonto gewanda kiu tino gira kinya tumenyana tabakuthithia tumenye thwa ikabua kana itibua no kwone nya deputy no akwija no na ndiririe muno mantu ancho binde na Meru county na nigirwe rwaria riria kiuga no mwakethire na woni machibu akiuga urote dile mantu jagu kaka butwa na itwa na ndari no opportunity gwita no ranch to ina deputy president raki kwa mheshimiwa Kirima o Sunday ile dhira na no jo adirie kaire nao na werantu mantu jaja nyumwera nyumwakaja dirwe na nyedo na nani otakaide ndi comment jonto ira ni woni nyae janire no tiera kinya ko ga tugetera tuigwe tie mtu turona kilo matagari na ndika tukamike simply tugatiri
jaimanto jai beyond batwi jaimanto jai na national government kato national government time tu anexakire ule kwenda kuzidi ate ule kwenda kuzidi yondo nuko the same language neo president aletire kaide taria na ara gibunguni kwa muchomba na noyo Gachagua akuma Meru na etire aria kaide ndere with etire Nyandarua kaide Nyandarua no the same language yalirie na ri oni ko kire kiwo mbude simple no mogi conclude atiri katwetere to ni mbie komba kindu ariji kiengine kire mawira ne maube ki mawira ne jonde katwetere to ni mbie komba ku okay bwega sana gatu ya county ya Meru nio kwina mantu makoneni na kugaiwa kwa county mantu mamere tumakinambe kwa makiaragirwe sana nti yimurwamo waku no riko ukoni mantu mama kuga county ya Meru county ya Meru ntimi alia muno tena mwanya ya kuga county Meru na kuga sub county settlement jonto benefit ile kikauma Meru sub county ile kuma ke Meru county gitijire no chire ugoje kangu talire na no chone kuile county ikagirwa mbecha ki county so tukenda tuna county jinde ne Meru ile ndere na ngitu ino naja ezo tuga for example Meru county tueja wa 14 billion no mwanka ira no yewe kiao 14 billion kana do itendi kwa tukumaika allocation ikendo ilingana so no kuona tukenda tuene extra 10 kana 12 kana 11 billion kile 14 yetu nayo na mbechi ikeja guitangu inde ene Meru county county yonde Meru county atiranji ira nene yonde ni kaganwa imwekite nyambene ivika itigona edro ora kulira kaire bani anto bakwandikano anto ka ego tuge sub county enenkero anto bayo igete jukendeje na nderengi kono kona tukeba tu na ndenda advantage kile anto betu baraba kaeta county la nengi for example no kona jana ndi ni turaandika irwa CCs ni turaandika irwa CS anto barea makate tabaibo boge county yetu ni ata munene otiga county yetu te andikiri muntu ni ata munene otiga Meru te andikiri muntu uko nuko na sub county ile ni rejire gutata na igirika yaugayo kumetu ile tona sisi na president na igiru yo tuisa county na bwayo wone jukia sisi interior bwana kindi kinarandiko jukia samada PS banganona no tubaite tabai county na ino kuga in short tukatwika batu tukomba uteta tu Meru na babange batete baibo ni adenda advantage jonto bakarunga mapako tutandikiro muntu lakini adeto manyambene kana batu ko tandikiro muntu president yateka Meru county teka sabaida au gebo Meru county yonde mbandigite sietu muna no mizikali ntuni ko kana ndeje otikana ko kauga tu Meru wezi eta ndene ngwe muntu ngene no mbabeta makavuga tuna ndoka joteka ni adenda advantage kile batwe sub county igitani 20 kulenga bu lakini ikwe procedure atubambe twambe twele to procedure niyo niliku jontundi kaje kandi bitu president de imrugendo ruraja lakini uti rugendo ruraja rwambiri to najira njaga utinutira so uniro makwa kirwambiri wanjira njaga nikena rukadire ruka ada rudire na wega kana rudire na njira njaga otero Meru county au ngwetekia tukwaje manto sub county ngwetekia akungo kwa matwari na manto masa sub county mini kugita county yimento tu antu rwarumba kwa rwano ngarurwa nyambene kariba nyambene bethiritwe bakiuge begwite bagitiganirwa ni mirandi ya governor uyuri kukagitania ndiko meyakana letu inuomba kuga tabkiricho menya katukujukia ngangamba na kujukia nguge akame menga bana na lemero kwa dura na nguge umenire na nguge ya ngabana na tuina na lemero kwa specify burunga county rep ni nguge we niri kuna ngabana niri ku yo duke ugaje uteka okolea ni bati kwendo ndara ke umenire lakini okolea ithiretwe kithithio na mbere ni first gentleman no ntare go ndakwira atiri okolea kia mbere ukwijoka ngabana utirubetero Meru county rubati utonya ki okolea
na ikyo nkuga na ni kuringana na bwa governor ugire gutie mbeca ya county ithagirwa gitumika kiri mubango okolea mubango wanjiritie thaino wina mukuru wake na ndita rega ndakwira atiri antu ba Meru bonthe kiatu ketha tukurite metho tuone ni etha kwimbejekia Meru county gitaxi yetu gitakire okolea ni ontu bwai mbejekia okolea itiomba kuita taxi yakwa itakugulira mtu ng'ombe na mtu mmo kugulirwa ng'ombe na ng'ombe ngwe location imwe na location hiyo inatugirie 10 kutuge mtu mmo kaewa aba bagira bo bageta. Okay, at the same time mzee kiri budget ya county ya Meru ye na mantu mama ng'ombe I think kinya ukatuika kwina ng'ombe kiri rutero okolea bado kinya rutero budget kwina ng'ombe kewe kinenkanagirwa antu bara bathukiri buru na antu bara tukuraumu na bara bakethwa ba responsible ke Meru ni MCAs MCAs yotubo mba gwita akumene ntukwe kimwe bakaruma sakramenti bakeja kairi utura ba gwita kaniri ngabana menya ugo na atoka areka mtu okuo ndini akurume sakramenti ndi akule ndio mpingiro ndo bulema antu bara bafiri tena baba ofiro Meru county mwaka utu akinya ni antu baba gwita elected MCAs ibo bakule mwakwira ngabana na ala makosa jali for example rukia tugweta tuadija mountain land mountain marathon ile iti konsu ya tumera 14 million 13 million ekona 13 million mbechire kiatonyere kiri antubara ba cancer ni 525,000 just imagine mbechiri ngichonderi million ngichietiro ukeza ba antubaba itintia na itintia bakeza ba itintia burura gukara kiri mbechiri chonde kiachangirwa 14 million na kuliri kwatika 2 million 2 million ngichiari nara kidirikale na the previous government indi antubakasa mwaka kituo kya kinya stage ya kuingwa ndio tugitena mbecha indi 14 million kiachangirwe indi utokumeina chietire antuba ule tikaba nyamba lingi ukalaja antu abeta komatuka na mbecha utino igeta batumiro tubeta tutwale 2 million ira ilio antu abeto changa mbecha ingino utino ireta ukeja kudira 14 million itekomenyeka chietire antubakasa bakaiwa only 525,000 ikuanania kwina arato misa population of fabric begwe beje kya kumekire itikwereka na ikato kugona hizo kago kari nyana alwa atoba Meru no mwanka belezwe bekira kietiro whoever was responsible no mwanka ngaba na arunga mekari nyaba na arunga mire kwa kwenda makosa no mwanka arunga mekari ngaba na ngona arunga mire au kambe kiri kya tumero buduku ukeja kwethura kumaki barabara ekoni ni ruti ura itite ya tumere 2 million wekira mujujure mujuju geta juwe karwa jireni baka tumira 2 million ni kuonania kinya utali na nini egweta kumatuka rurure babati kuyukia beti ndio ya tumirika ka uko mba gwitangu tena faida kwa mbekira kiali cha utetheria te bakansa na ndo kedwa ibali na 14 million mbele amino kedwa ibali na 2 million kieki accounting milioni ile kieki accounting izire bati angeinge 13 million izire bati ile 525,000 ikiomba kuona cha kwa mtu okansa mwaka wa kinyatwa stage jiwe kaingwa ndiaza ndinyo kalio bia bituma kura kuna a lot of complications in Meru county kuna mtu gwetwa wojo wa Meru county kwa pharmacy watu transfer aikwa kuna ti pharmacy ni jengo geleta au you know what it does na ni jengo ya pharmacy ni liko ngukia pharmacist iko spice dawa kana gwikoroka mwaka ikauma na lebo ya kwenda tinya kweja na muno kwele antu babe ta pharmaceutical technologies bawo baeja na dawa mtu so sinia utumbo mkia tu dispensary umkia dispensary pharmacist wita kujije kwate for sure enough mutegeli wa Meru TV wiki pharmacist kujije dispensary ate nguye kweta witatu unito kuga one thing ura nara mtu mbeja tia taxi chetu uti uwemba weka mtu joda professional mtu wina kiwa moja kiria umwikia dispensary eta ukara nao to his knowledge na mbeja chetu no chumura mushara kwa you need be paid imuri kwa kedwa gita imbia kulirwende na ino kuga atiri ukeja kuza mtu joda county ne kule mtu ja pharmacy iba mu transfer headquarters ete Kenyatta
akaita ngwino nene muno pharmacy na itena national nini net rifaro mo rifaro hospital na ada Eldoret ngugi nene muno kainyi kwa Kisumu ali odinga nala eze odinga teraira odinga rifaro hospital na itena wakale nao lakini kitu kila kitio kati tibati kuba tuena antu tuwisi resources yantu no tuwa misunderstanding kana mtura advice ongabana ama advice amwira mtura net dispensary kiu kintu bedero nege tukitiombeka alisani kondifo mtura kwale dia no Meru County alito mugambi no transfer ikuma Meru County atakunati teka tukorega kunati niko na services lakini services ile bati kutonya kunati nira ila baina kio ila menya ukaja kuba antu bala batina pharmacy ni umoja kuikia daktari wa kuthenjana ukamika dispensary mtu kutenda dieta mtu ngakulia kwa mtege dieta kudidi ate atina no dieta iliku ukajukia lab technologies ukamika dispensary itena equipment eta kudidi ate kumwe eta kudidi that means you need waste of resources mbeje chetu ikaulo dheri kulea mtu na ate utengu ya guita no kuja kuda iko kuonekana ikwa gutena mtu atena ngwimiru pama sisi atena ngwimiru that be transferred and quotas dirikali nene mujukia na nya daktari ro kali ngwa transfer na kwa dispensary na apply and quota au ke uniko no ngimiru ikabenya and quota kale nao na rake ndo ndimbisi ja tukutumbika weekend daktari umwira akaoperate muntu gutene nyazieta akaoperate ate botiumbikana na daktari meto kuandikira ndawa wake daktari no kuoperate ukuona na kuluki na mbio na ibo ili faro kadha watu bwega mzee thank you kiongozi ndarike munde nda uthiro kiaragire mantu makoni na ngwatano ya governor na aruti wira ba county kana atongole baba nge county wonete sofai kaliata mantu yaja kumira nukwethwa kwina andu aikwethwa tuzeki tandwa lakini kwina misunderstanding ile kwa Meru County uko katoli mantu ja uko no yegwe deputy governor for a long time ibali na mchosano na nyade tekwetike bejo diliburu mwakoko na antu bamunya batike Meru County bageta kumara kumanage deputy governor ewi mo indalide mo kwa Meru County atongeda baba Meru County aitinguge ba Meru County baten general ukeja kuba uko tumuitinguge Meru County ukeba uko tumwandikio Meru County ende no kurunga makawa ngale ngaba endipite ngabana na tunywe yontu ne kulirwa mira na ngaba na atealia au akamnusha mtu kana mwera kwa mkoso kwa ukudhizi atu bakajukia mtu yuko ngita kwa ali ugori wayu Meru County uko na atraka ya kuja iku kenda uita kwa ali jamanto andipite ngabana na ndipite ngabana is very senior no second from the governor arabu muntu umekida ken nowhere out of nowhere the bush eta kwa ngali ne kulirwa mirani ejo no to kwerwa muntu uju no to kwije muntu ra twije ndene Meru County ibara bataliro ngabana aida sisi na baba angetwaringera kula twabaikia ku ngabana ili cognizance ndipite ngabana kambira kaide ato kaide na alwa kaide ndipite ngabana bataliro na kule mona ngabana that is what we stand for na ituju umwatyo unge atomba go pali no mwaka bezo bare go baile ngabana na ndipite wawe umwaka umu utimandu jendelea so ukeja kudira mantu eja ujakiendelea no mwaka udure kwa atyoseji baleo na atyoseji baba ejite kule anto bejira baba alingi previous likalira ira adire na ibo bejite na likizirikali ingi no to wije intention ya anto baba na ituo kaire nobody knows your intention no ti utu wije anto baba to mi bejite ate uko no kono uro chief of staff ne jire ku no kono chief of staff ya zirikali ya ngembere buru ai zirikali ne no kona mtoro lali chief of staff uro likuna ndi no kona na kunikiro ukumwigwa dwa umuchura mtu inali ikone ne kona to bakoya ba kunekera mantu jana inya mwankato bamwe bakayingirwa no tukuga atiri ngabana nabati kurungamana aitibwa bangugi nabati ko atibati gwetera muntu yaome eja kuita statement ya Meru County wero we know antobara badulu baita statement yibao no mwanga kubakona spokesman wa Meru County nekeda akera antomeru antobameru bakamenya no bakazika ira bakona kuba mantu wa Meru County
Thank you mzee, ibwega sana. Thank you. Nuntu bwaro rero thongi ugu ibwega nuntu bwa amantu momonthe. Na rutero arungindiro thachetu mzee kuina mbere kuikithiraga ibwega sana nuntu bwakona kanya ko ya kengo tuina mbere kwa tukiaranagiria. I think tugachwa na kaire ntu wenge kengo tuina mbere kwa tukiaragia mantu kathoma nuntu mareo mantu maingi sana. Mantu kubatara kuina mbere kuigwa tukiaragia na kuira Amiru. Labda untu bwa kuba muthienda rekemwe tukirekeria. Mbere kachokeria ategeri babo tutegeta makatha ira twejire na rwaria rwo tukwaragia chokeria management ya Meru TV no tubakone nyatha ikagoraniria na Meru betu chokeria present ko paminas no tunyoba conduct ya shwe dongi. Thank you. Ndimba ira tukukai nayo chokeria kaire ategeri ba settlement mbere ibete tu na sub county kagito na tauni chetu de tauni settlement digeta saudimenti ito mekaritie na tuwakaria na ito getigatu de tembere mantu jageta bwega kakwera okaidi ito mitombo ndimasa political analyst kuma wetweta waruiga menti centru atongere bo bonda batu aka sabuka jamba kedi ibwega okay speaker umo iteta ngwimono jogen kedi mheshimiwa Kirima nungera uiteta ngwimono no ndubonde ikuona ni tuwatani de twinde sentiment yigi twanjira njega thank you no tunyaba kanya kau akola ndiria na antovetu kana gutana tegeri betu ba Meru yonde kumarabali ningwitike bakugora tuga muthenya na thank you very much muritheria bwega nuntu bakoina mbere kwa kuria munati ni unani bambitane families wa Kimathi ethero wena ntu embega na utinde bwega.